Ya, ini adalah obat batuk untuk kucing yang memang bisa kalian dapatkan di pet shop terdekat di rumah kalian. Kita bahas apa manfaat dari batuk Sincat ini. Tapi sebelum itu, kita intro dulu. Oke, kita bahas kemasannya dulu sekarang ya. Untuk kemasannya seperti ini ya guys. Isinya itu 30 ml dan ini tuh sama dengan obat-obat yang lain, obat-obat kucing yang dijual di pet shop yang lain, seperti halnya yang udah gue review adalah ini Antimun kemarin ya. Ini adalah Antimun, jadi kemasannya itu sama, isinya juga sama 30 ml dan di sini tuh runcing ke depan. Karena apa? Karena ini supaya kalian lebih mudah saat mengaplikasikannya ke mulut kucing kalian. Ingat ya guys, untuk kasih obat ini, pengaplikasiannya atau cara ngasihnya itu di samping mulut kucing kalian. Jadi di sela-sela gigi mulut kucing kalian, bukan di depan mulut kucing kalian. Karena kalau di depan mulut kucing kalian, bisa jadi obat tidak tertelan dan kucing tersedak. Oke? Untuk khasiat yang terkandung di dalam obat ini adalah bisa mengobati batuk pilek, sesak napas, batuk alergi, batuk berdahak, batuk infeksi, dan batuk kering. Jadi buat kalian semua, para cat lover, ini rekomendasi banget buat mengobati itu, seperti batuk pilek, sesak napas, batuk alergi, batuk berdahak, batuk infeksi, dan batuk kering. Ini harganya sama juga dengan Antimun, dengan yang ini sekitar kuranglah dari 20.000 ya, atau 20.000 tergantung pet shop mana yang kalian kunjungi ya. Jadi tergantung pet shopnya yang jual, tapi harganya masih di range 20 ribuan ya. Untuk cara pakainya seperti apa atau dosis pakainya seperti apa? Untuk dosisnya adalah yang pertama 3-5 tetes 3 kali sehari, dilakukan berulang selama 5-7 hari ya. Dilakukan berulang selama 5-7 hari dan sampai kucing kamu sembuh. Biasanya kucing kamu ketika terlihat sembuh, nafsu makannya itu akan bagus lagi. Oke, nafsu makannya akan bagus lagi, dia akan lincah lagi, dan dia sudah tidak batuk. Ya, batuk itu seperti apa sih pada kucing? Batuk pada kucing itu sama halnya dengan manusia. Jadi dia seperti tersedak dan seperti ingin mengeluarkan sesuatu dari kerongkongannya, seperti itu ya. Jadi batuk kering bisa disembuhkan dengan ini. Oke. Terus penyakit-penyakit, istilahnya penyakit-penyakit tenggorokan pada kucing bisa disembuhkan dengan ini, ataupun batuk pilek. Jadi waspada ya guys, bisa aja berawal dari batuk, itu bisa mengakibatkan, kalau kalian telat penanganannya, bisa mengakibatkan penyakit virus kalisi atau virus pada kucing yang menyerang pernapasan kucing. Gue juga udah share tentang ciri-ciri kucing terkena virus kalisi, gue udah share, videonya ada di bawah, silahkan kalian cari. Dan thank you banget ya buat Rumah Kucing Bento ya, Rumah Kucing Bento yang udah mau ngedukung atau support gue untuk ngebahas macam-macam obat kucing. Jadi buat kalian semua yang ingin direview obat kucing, silahkan tinggalkan kalian di komentar. Misalkan kalian ingin review obat apa, nanti kalau misalkan ada barangnya, nanti gue bantu review untuk share ke kalian semua ya guys. Jangan lupa subscribe ya guys. Jangan lupa juga untuk add Instagramnya atau Instagramnya Rumah Kucing Bento ya, yang udah support gua. Thank you banyak bos, udah support gua, udah support channel gua, udah mau meminjamkan barang-barangnya untuk di review di channel Suka Kucing. Oke, jadi buat kalian semua jangan lupa subscribe, jangan lupa like, jangan lupa share jika video ini bermanfaat untuk kalian semua. See you next video ya cat lover. Bye.